Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gapv norm video fungx faaux bun mienh muoz caux jienv mangc oc. Norm video naaiv ziux daaih lauh lov, dongh mbuo mienh nyei 4 hlaax 15, Janx nyei nduov wuov เดือน 5 วันที่ 31 2026 wuov hnoi ziux daaih. Video gapv gau yaac mv tong dapc, maaih deix nqa'haav aamx daaih yaac fungx faaux ndaangc yaac maaih, maaih deix aamx ndaangc daaih lauh aqv yaac mv gapv fungx faaux yaac maaih. Se daaih mbuox mienh muoz mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Mienh muoz mbuo ganh mangc nor, nduov wuov ganh maanc bieqc hnyouv hnangv oc. Wuov muangx nduov wuov hnoi-nyieqc hnangv, hnangv gorngv ei naaiv fangx fungx faaux nor se mbaih mv zuqc oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv oc. Mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo daux nqaang taux ngaanc miuc douz. Ih hnoi naaiv se 4 hlaax 15 oc. Yie mbuo aengx daaih nitc ging oc, nitc ging jaiv zuiz fiou doz, mienh muoz aac. 4 hlaax 15, mbuo mienh nyei, Janx nyei se nduov wuov, Janx nyei se 5 hlaax 31, 2026. Ih hnoi mv baac yie mbuo camv dauh nyei oc. Yie mbuo aengx gapv jienv doic yiem naaiv Tin-Hungh Lingh Singx Lingh Buv Miuc nitc ging oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo zueiz duqv 17 nzunc nzunc naaiv oc. Yie nduov wuov kaatc duqv buo nzunc yaac yie zueiz duqv 14 nzunc nzunc hnangv. Nduov wuov mv kaatc wuov deix nor ninh mbuo zueiz duqv 17 nzunc aqv loh. Ih hnoi naaiv yie mbuo 17 nzunc nzunc oc, mienh muoz aac. Dangh yie mbuo buov domh zuangx hung aqv loh. O, yie mbuo buov hung loh, buov hung daaih naaiv yie mbuo zueiz dingc aqv oc. Dongh buov ziangx hung wuov deix ninh mbuo njiec ndiev nzengc aqv. Nduov wuov buov gaengh ziangx wuov deix ninh mbuo caux yie naaiv buov. Ih hnoi mv baac yie mbuo camv dauh nyei, daaih daaih 20 lengh dauh mv bei lorqc. Yie ziux deix hnangv nor hnangv oc. Aav dangh yie zueiz jienv nyei eiv nor yie mv duqv ziux aqv. Tiv deix zueiz baac eiv yie daaih aengx ziux bun mienh muoz mangc oc. Mangc gaax haaix dauh buatc nyungc haic nyungc aac. Lamh deix loh yie mbuo. Yie mbuo zueiz baac da'yietv baan nyei oc, 12 mong aqv. Nor yie mbuo nduov wuov tuix daaih liuz buov hung, buov hung zipv jienv liuz yie mbuo gorngv mangc gaax haaix dauh buatc haaix nyungc haic haaix nyungc oc. Yie mbuo mingh buov hung aqv oc. Buov liuz hung liuz mangc gaax haaix dauh buatc haaix nyungc haic haaix nyungc oc. Ih hnoi naaiv camv nyei, 20 lengh dauh, yie mbuo yietc gau naaic nzengc maaih 29 dauh, 31 nyeic dauh. Ih hnoi duqv mbu'ziex dauh mv bei, buatc buatc camv nyei. Daaih 20 dauh mv bei oc. Ih hnoi mv baac camv nyei oc. Jorngv norm jorngv naaic mbuo mbuov nor bouh jienv jiex nyei ga'hlen. Ninh gorngv ninh dorh daaih bun mbuo nor, mv baac yie mbuo daaih mv hnangv buoz zorqv ninh nyei. Aengx buatc ninh bouh jienv jiex hnangv. Baac baac yie buatc jaax-zorng, buatc jaax-zorng yie buatc maaih deix hnangv sienh mouc nor. Buatc gorx naaic liuz nqa'haav, aengx dongh nqa'haav nzunc baan wuov, yie buatc maaih norm, maaih norm zoh, yaac mv zeiz zoh lorqc, maaih norm dorngx junh nyei hnangv zoh nor, hnoi hiaangx hnangv jiem. Buatc gu'nyuoz yaac buatc daaih maaih deix njang njang, baac hnangv deix jiem wuom nor. Norm dorngx naaic gengh, norm ga'naaiv naaic gengh hlo, naaic gengh hnoi hiaangx nyei, gengh nzueic daic, gengh daaih hnangv jiem nor nzueic daic. Hnangv jiem nor nzueic daic, wuov, gengh buatc lauh nyei lorqc, gengh buatc zien gorqv, gengh mangc duqv zien daaih buatc lauh. Yie gorngv nzengc nor, yie buatc guanh norqc haan njiec daaih wuov deix naaic camv, yie baac mangc mv nangc zieqv, dongh deix buo norm naaic mangc duqv hiuv, mangc duqv gaengh jiex yiem wuov ndau mbuo nyei nyungc guaaic deix buo norm naaic buatc la'kuotv siqv nyei oc. Mv zeiz gorngv siqv daaih hnangv la'wuov yangh siqv wuov nyungc wuov, yangh gux wuov hnangv orlen nor wuov. Mbuo naaiv faam-gen nyei mbuo buatc nduov norqc haan naaic jangx-ndiev mv yangh, ih zanc naaic buatc jangx-ndiev yangh nyei. Yie baac buatc deix ndorm wuov dauh kang wuov, buatc dauh kang wuov buatc nduov mangc buatc njiemv njiemv deix hnangv jiem nor, nguai yangh nguai yangh deix, mangc longx nyei liuz buatc hnangv jangx maaih dauh jangc dorn jiex kaeqv ong nor, hnangv jangx ba'zamv buangv jienv nor, buatc mbiaauc mbiaauc deix daaih aengv aengv hnangv nor. Liuz gorngv, o, tuix dinc aqv, aengx mingh dih kang nor, yie cuotv ga'nyiec daaih yie mangc buatc yietc norm building hlo gau. Buatc hnangv nor hnangv lorqc. Jiex daaih nqa'haav mv baac naaiv ga'naaiv ndaangc go daaih mv buatc hiuv aqv. Buatc da'hnangv daaih mouc lorqc, mouc daaih daaih buo nzunc liuz, buatc daaih naaic ziangh norm nyei njang nzunc nyei daaih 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 ninh yietv nzaanx mienh naaiv buatc gu'nyuoz naaic, buatc hnangv wuov deic-bung wuov, wuov deic-baav nor buov jienv douz nor, buatc douz jauv-jauv nyei naaic, deix ga'naaiv gu'nyuoz naaic buatc buo nzunc daaih hnangv nor. Hungh jang wuov fingx-weiv gorngv, nqa'haav norm dinc wuov yie buatc wuov, wuov se mingh ndau maaih ndeic nyei mingh jiex siou mbiauh aqv nor, mingh taux mbiauh ndeic wuov yaac mv baac mv gaengh duqv siou lorqc liuz daaih ziangh mv buatc mienh nor, aav dangh lauh deix nyei aengx se, o, maaih haiz maaih deix mienh gorngv mbuox, maaih dauh mienh gorngv mbuox se, mbuo gunv daaih zipv ga'naaiv, gunv daaih zipv ga'naaiv nor, yaac mv buatc haaix dauh daaih zipv mv baac haiz gorngv se heuc mbuo daaih zipv, mbuo mienh camv mbuo daaih zipv nor, gorngv liuz yaac mv baac mv buatc haaix dauh zipv lorqc, mv baac se buatc hnangv nor. Yie cingx gau wuov dauh, mbuo zueiz dauh kang zinc wuov dauh nzunc wuov oc, buatc camv nyei. Yie daaih haiz yiem yie hnyouv jangx nor mbuo gorngv, naaiv meih duqv buatc buatc camv haic naaiv, meih mv haih gorngv nzengc aqv, mv baac meih hiuv duqv gorngv naaiv meih haaix nyungc meih yaac duqv buatc, meih gengh duqv buatc camv nyei liuz, meih mv zuqc gorngv nzengc nor. Yie haiz deix waac naaic yiem nyei naaiv, yie ganh jangx jienv yiem yie naaiv wuov. Yie yaac gengh hnangv nor gorngv liuz, dongh baan naaic yie yaac naaiv zanc naaiv yie blatc buatc camv se mingh naaic mbuo zoux njiec dangh mv lauh hnangv. Yie daaih gengh nor buatc, buatc taux naaic mbuo yietc norm dinc naaic, aav lamh nzengc mingh cingx daaih, aav lamh haiz fin-weiv aav lamh gorngv waac wuov cingx daaih haiz jangx mingh hnangv. Daaih gengh mv buatc naaiv norm baac daaih nor buatc jienv mingh nyei. Daaih buatc ga'naaiv naaic nor mingh go daaih faatv hlo faix hlo faix, jangv hepc jangv hepc daaih nor buatc jienv mingh. Aengx caux naaiv nqa'haav naaiv fin-weiv gorngv aav dangh ninh mbuo dorh ndongh nor haaix daaih bun nor naaic, fin-weiv gorngv zungv gaengh nangc setv nangh. Buatc haaix nor maaih yietc norm hnangv wuom-njang nor liuz yoc, ga'hlen naaic buatc haaix jaax maaih deix la'bieiv-zorng lo haaix mbuo mbuov yaac mv bei. Aeqv, buatc mangc haaix nor buatc maaih dauh hoz nyei. Aeqv, liuz nanv norm mv jienv buoc nanv norm ndongh nor nanv jienv guinh guinh jienv daaih taux hnangv nor, mv bung nyei buatc ninh nor, yie bungx njiec naaic liuz zungv hnangv ninh hnangv nor mingh nyei buatc ndongh naaic faix nyei lo wuov buoz-ndoqv nyeiz, za'ndoqv nyeiz hnangv luoqc luoqc wuov. Liuz aeqv, yie haiz gorngv, naaic yie naaiv zuqc zorqv i norm daaih, zorqv norm daaih dox njiec wuov norm nyei duqv daaih. Aeqv, yie zorqv bung guai bung zorqv duqv norm daaih, yie dox njiec bung hlang norm nyei daaih naaic haiz mi'aqv. Yangh naaiv lamh baac naaiv cingx daaih aengx buatc kang lomh nyungc naaiv buatc, buatc hnangv nduov wuov ndiangx-nquaah lo haaix nor, yietc torqc yietc torqv wuov. Liuz mv bung wuov buatc faaux mbuonx, faaux mbuonx daaih naaic, buatc mbuonx daaih naaic njiec deix ndiangx-nquaah naaic, yietv njiec naaic yietv naetv ndiangx-nquaah naaic ninh jieqv nyei, jieqv nyei gauh buatc hnangv ndau njang norm nqaai lo haaix hnangv. Ninh yietv njiec norm yietv naetv naaic njang nquaah naaic, buatc ndortv mi'aqv. Yietv njiec norm yietv naetv njang nquaah ndortv mi'aqv nor. Yie haiz yiem nyei nqorngv-famv naaiv hnangv jangx ninh mbuo gorngv, naaic meih nyei zuiz dongh naaic, naetv yietc norm njang nquaah ndortv yietc norm naaic, meih nyei yietc norm zuiz nor. Yie haiz hnangv naaic gorngv, yie haiz m'nqorngv naaiv yaac mun dangh nor, mun norm dorngx mun njiec naaiv njang mun naaiv, haiz gorngv mun nyei. Liuz naaiv mun dangh liuz hnangv yaac za'naaic haiz longx nyei wuov. Dauh dauh nor mv buatc hnangv nor nqa'haav, aav lamh deix ziangx dauh cingx wuov naaiv, buatc duqv norm jaux, duqv i norm jaux la'maah, mv dauh mienh naaiv dorh duqv norm jaux cunv jienv, cunv, maaih dauh cunv norm, liuz dauh aengx cunv norm daaih nanv jienv, duqv yie mborqv daaih nyanc, yie nqaapv haic baeqv daaih mv baac yaac mv huv. Naaiv dangh ninh buatc maaih dauh gu'nguaaz, maaih dauh gu'nguaaz nor buatc ninh hmien, buatc dauh gu'nguaaz faix nyei, daaih hnangv jaax guai yiem hlaax yiem mbei, naaiv buatc nzunc jienv suangx nyei, buatc dien ninh hmien hnangv, dauh gu'nguaaz dorn hmien hnangv. Ninh dongh jangx nqa'haav lamh deix ziangx naaiv, dongh nqa'haav nzunc nyei dinc naaiv, mv buatc hnangv nor aqv. Kungx buatc mbopv baeqc nyei, buatc hnangv snow nor, kungx buatc hnangv mbopv baeqc nyei mingh, buatc mangc gauh buatc gauh dorng nzengc aqv. Daaih mbuo buatc hnangv naaic. Haiz ganh zueiz jienv daaih nor haiz hnangv jangx youh daaih dangh nor liuz haiz hnangv nor liuz hnangv se daaih mv haiz hnyouv yaac mv buatc nyungc liuz nor gorngv, gorngv mv buatc laeh nor yaac buatc duqv dien nor, buatc haaix jangx nor, wuov maaih buoc nor, gorngv dien bun wuov ninh nyei sai-diex mbuo duqv hiuv. Buatc hnangv maaih buoc nor buatc dangh hnangv, buatc ninh yietv hnangv maaih jienv njongc nor, buatc ninh hnangv nor yietv nzeng hmien jiex wuov daaih liuz ninh yaac yiem jienv fatv dien nyei nor, buatc dien buatc dien duqv naaic daaih maaih buoc nor, buatc dien dongh naaic liuz hnangv yaac mv buatc aqv. Liuz daaih mv buatc duqv dien hnangv nor hnangv liuz zieqv duqv hnangv naaic hnangv liuz gorngv yie mangc longx deix nor yaac zinh naaic mv buatc aqv. Haiz taux sai-diex mv baac yie jangx zueiz dongh wuov daauh norm dingc wuov oc, lamh taux wuov sai-diex gorngv lamh tuix yie nor wuov yie haiz mv jangx zeiz zeiz maaih njormh norm liuz, buatc maaih diuh ga'naaiv naaic hnangv jaux lomh ndau nzuqc jouv nor, buatc mbopv baeqc nyei njiemv njiemv wuov oc. Buatc mv caux ndau, buatc hnangv nor, buatc hnangv nor zungv zungv, zinh naaic nyanc deix nyei deix buatc mbuo naaic, dongh naaic gaax sai-diex naaic zeiz nyei fai mbuo nyei gamh zeiz. Yie mbuo hitv kuonx nor, dingh naaiv nziaauc hnangv hitv kuonx. Yie mbuo zueiz naaiv nziaauc nyanc hnaangx. Nyanc baac hnaangx daaih zueiz naaiv nziaauc. Dongh nyanc hnaangx ga'ziangx wuov deix dongh ninh nyanc hnaangx. Mv dauh maaih ndie-hmuov nyei jaa-maac. Mv dauh dorc japv ndie. Mv baac naaiv coqv congx zaangc japv ndie zaangc. Ndie ndongc haaix muonc yie mangc duqv buatc japv. Haih cou ninh haih congx. Yie naaiv mbuo nyanc hnaangx. Nengh mong keng loh, yie mbuo hitv baac kuonx nyanc baac hnaangx liuz yie mbuo aengx mbenc jienv nduov zueiz da'nyeic baan naaiv oc. Dangh 2 mong naaiv yie mbuo aengx zueiz aqv. Yie zuqv ziangx aqv. Mv deix maaih deix naaiv zuqv. Mv huaav mv deix aqv, ninh mbuo zuqv ziangx liuz ninh mbuo mingh nzaaux hungh wuom loh. O, yie mbuo nzaaux ziangx hungh wuom liuz yie mbuo faaux jiex buov domh zuangx hung loh. Mienh muoz aac, fiev nzoih mbuox nzengc nyei fai? Maaih deix la'kuqv mv gaengh fiev fai oc? Gaengh fiev njiec deix mingh fiev dangh oc. Mbuo hungh loh ninh mbuo. Yie mbu'ziex nzunc nyei kungx, nqa'haav laai fai mbu'ndongx wuonc fai. Taux naaiv daaih loh, buov baac hung liuz zueiz njiec loh. Tin-Hungh koi jienv wuov jiex Tin-Hungh gaengh oc. Yie mbuo taux yie mbuo nyei eiv daaih maaih deix aqv. Lamh deix jiez gorn oc, yie mbuo zueiz baac da'nyeic baan nyei oc. Yie mbuo tuix daaih loh. Biei norm oc, biei norm ziangh hoc loh. Yie mbuo jiex mingh buov hung loh, buov hung mingh mangc gaax haaix dauh buatc haaix nyungc haaix nyungc. Yie mbuo mingh buov hung oc nzunc naaiv. Hung loh, Zorqv kungx da'buov loh. Haaix dauh haiz nyungc, mbuo duqv hung wuov deix nor buov jiex ndaangc loh, yie caux nyei gaengh. Naaiv duqv haaix bung gorn haaix bung dueiv yaac mv haih mangc. Buatc liuz mv baac ih hitv naaiv yie jangx mv nangc duqv. Daauh nzunc wuov yie buatc maaih norm เลข 0 caux norm เลข 7. Jiex daaih buatc sai-diex hlorpv duqv baav hung nor daaih souv jienv naaiv hung louh ga'hlen. Jiex daaih dongh wuov mbuo njiec ga'ndiev koi hungh mbuo wuov naaic buatc nor mbeu duqv deix biouv daaih bun. Mbeu duqv norm daaih zuqc nyei mbu'ndongx nyeiz, za'naaic aengx nzin ndortv da'nqaang mingh, aengx mbeu duqv norm daaih njiec nyei mbu'ndongx qangx mingh. Buatc biouv baeqc baeqc wuov. Liuz dongh mbuo aav lamh deix tuix wuov, jienv mangc njiec buatc hnangv ndau wuov wuom taan nor liuz, buatc benx duqv norm wuom-mbau daaih hnangv ndrang-guaa nor mbuo baeqc wuov. Jangx zuqc ndau wuov yietc liuz mv baac mv jangx zuqc nyei gux nor, zueiz jienv naaiv daaih jangx nyei gux hnangv orqc. Liuz hnoi yie gorngv naaic gaax ninh, meih zanc caux daaih yiem nor, ninh gorngv se ninh caux nyei die mbuo yiem nor. Yie gorngv ndau wuov nyungc, die caux jienv meih, ninh gorngv, yie haiz haaix nor. Yie buatc duqv jiex hnangv lorqc, mv camv. Buatc yie gorngv fatv deix mienh hnangv dorngx ninh gorngv caux wuov buatc maaih dauh ong nor, wuov ninh lui ben nyei, hnangv kungx zaac njiec, dangc jiex maaih deix baeqc deix jieqv. Wuov se naaic nyei ong-buoc, gorngv hnangv nor gorngv haiz mbuo naaic mv buatc. Naaiv nqa'haav norm dinc naaiv yie mv buatc haaix nyungc. Ndaangc wuov mbuo zueih dauh norm dinc naaic yie buatc hnangv jangx maaih buo dorn sieqv dorn jiex naaiv, maaih dauh naaic i yiemc lui, gu'nyuoz yiemc naaic, gu'nyuoz yiemc naaic gauh nangv deix, ga'nyiec yiemc gauh ndaauv deix, gu'nyuoz yiemc naaic lui mbuov mbuov nor, ga'nyiec yiemc naaic lui jieqv nyei. Aeqv, maaih dauh yie mangc jienv houx nyei, aeqv, lu siang gauh nangv deix, buo dauh ndaangc wuov dauh, dongh jiex ndaangc wuov dauh aqv, yie buatc lui hnangv nor nangv nyei, mv baac ninh lui jieqv nyei wuov nzueic nyei wuov. Aeqv, nqa'haav deix i dauh nor, gu'nyuoz naaic Janx-Kaeqv lui, mbuov mbuov nor, sic siqv nor youc youc wuov, aeqv, ga'nyiec naaic ndie jieqv nyei. Lui mv hnangv mbuo naaiv maaih la'guaanh. Aeqv, dongh jiex ndaangc wuov dauh nor, yie daaih buatc ninh lui nangv nyei, liuz njeiv njeiv nyei, youc youc nyei wuov. Mv buatc nyungc ih zanc naaiv yie gorngv waac se naaic zuqc dien sai-diex. A'hnoi wuov yie naaic liuz sai-diex liuz, sai-diex gorngv mbuo naaic wuov ninh nyei wuov zuiz maaih naaic, zungh zaqc njiec zungh nqaangc jiex, zungh zaqc njiec junh, zungh nqaangc jiex mbei nor naaic, yie naaic gaax wuov sai-diex, mbuo yietc zungv gorqv-mienh naaiv zuiz ninh gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei, mv baac gaax ninh hnangv haaix nor liuz aeqv, hnangv mbuo ninh norm mbeic nor mbaih jienv njiec fai liuz aeqv, daaih juangc jienv naaic. Gorngv ninh zungh nqaangc ninh deix yietc zungv juangc jienv naaic, zungh nqaangc duqv zungv gorngv zungh zaqc yietc juangc jienv naaic. Wuov zungh zaqc njiec fai hnangv haaix nor, yie oix naaic hiuv norm dorngx, oix hiuv bieqc norm dorngx hnangv liuz, aengx caux naaiv ninh nyei, mbuo ningc ging jaiv zuiz nyei jauv naaiv, liuz dongh wuov sai-diex zuqc wuov singx zaangc mbuox wuov sai-diex daaih, sai-diex mangc gaax, dongh haaix hoc dongh haaix kang mbuo gauh hlo jiex, zoux zaqc ninh gauh hlo jiex fai, ngongh baeqc gauh hlo jiex fai, naaic maaih mbu'ziex kang nyei zuiz mbuo zuqc zimv longx mv zimv longx nor ninh haih jaa, aengx jaa zuiz bun mbuo nor, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv deix dorngx daaih, jangx duqv deix dorngx daaih, fiou nyei, oix zuqc jangx duqv daaih haaix kang naaiv haaix, kang naaiv haaix nor, mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Naaiv yie tov guangc zuiz, mbuo singx zaangc guangc zuiz, yie tov naaic norm dorngx hnangv oc, sai-diex. Buatc nyei camv aqv, buatc cingx jang taux nzunc wuov, buatc haaix nyungc haiz, haiz nyungc fai haiz nyei, nyei nor yaac haiz mueiz ga'biauv nyei m'zing nyei biorngh. Mbuo haiz nyei naaiv, mueiz jienv mueiz ga'daaih naaiv, jaax doic nyei biorngh naaiv oc. A'jang nqa'haav nzunc aqv, buatc norm m'zing mbuov nyei, mbuov norm m'zing naaic mbuov naaiv da'gangx an, go bung nyei ga'ndiev, faix bung nyei guaax. Maaih mbuo buatc haaix dangh buatc hlo ninh, ninh daaih buatc ninh, ninh daaih buatc cuotv daaih aengx ninh, mbatv mbuo, mbuo buatc mbatv mbuo nyei hnangv. Buatc hnangv nor mbuo nyei. Daaih haiz hiuv jangx duqv deix wuom camv nyei njiec yie naaiv cing-mborqc naaiv haiz yietc lamh nyei orqc. Liuz jaav naaiv duqv ndiuc gau laaih nor, yaac mbuo yaac mv haih longc m'zing nor, dangh yaac mv haiz nyei nor. Naaic orqc, loz haaix sortv bieqc, haaix jangx mienh faaux njiec njiec, faaux njiec njiec. Aengx taux aengx maaih loz haaix mbui qatv qatv qatv, haaix jangx mienh mbienv nyungc aqv, yiem ndau naaic. Naaiv yaac haiz maaih sortv faaux, sortv njiec hnangv nor lorqc, baac mv hiuv buatc nor mv buatc yie haiz hnangv nor. Yie loz haiz nyei mbui nyei mv baac mv norm mbuoqc naaiv, yie caux fim miangh, mbuoqc douz fim miangh meih haiz daaih. Yie haiz nziaaux sung daaih yietv jiex za'haiz nor, za'mbuoqc buonc jienv yietv caux naaiv dingh naaiv mingh. Liuz yie naaiv sung zaux daaih nor yaac mv haiz liuz, yaac lamh jiez sin naaiv, daaih jiez sin daaih liuz naaic gaax ninh haiz fai ninh gorngv haiz nor, mangc buatc fapv jienv ninh nqa'haav nqaang ziangx wuov zueiz mv maaih nyei. Buatc zipv daaih fapv jienv ninh ei nqa'haav nqaang. Daaih hnangv nor nziqv jienv. Naaic haaix dauh yaac gorngv zeiz ninh mbuo nyei naaiv nyei. Naaiv haaix dauh mbuox. Fin-gorx aac, yie zueiz wuov norm dorngx wuov, ih zanc gorngv duqv nyei saah. Yie gorngv yie buatc, yie buatc diuh ndiangx nor hnangv naaic lorqc. Yie buatc diuh ndiangx nor, ndiangx-normh couv cou wuov, youz youc wuov. Liuz nor yie mv hiuv duqv gorngv yie buatc dienv hnangv nor yaac zuqc gorngv, gorngv. Liuz yie haiz, yie haiz, haiz cuotv cuotv nyei ndau ga'hlen naaic, hnangv maeqv ka'numc nor naaic. Yie caux gorngv ninh mbuo zueiz kouv daaih liuz guinh ei la'haic dongz ei naaiv, piauv piauv mv bung, piauv piauv mv bung i biung oc. Yie caux, yie ziouc haiz nyei, yie daaih gorngv ninh mbuo, you know, like move ninh mbuo chair wuov. Yie daaih laaic gorngv ninh naaiv, daaih jiu muangx jienv yie ninh bung aqv, daaih haiz fortv faaux fortv njiec nyei, piauv daaih piauv mv bung, yie haiz piauv piauv. Haiz hnangv lorqc, mv buatc lorqc, haiz. Yie gorngv nzengc duqv buatc, buatc camv nyei fai nor naaic, se yaac buatc diuh ndiangx hnangv, yaac baac gorngv orqc, hnangv naaic nor daaih tov. O, ziangh biauv mienh nzuonx nzengc loh, zengc deix i ziex dauh hnangv nduov wuov ga'maeqc saa nor. Wuov norm gorqv maaih dauh, wuov norm gorqv maaih dauh. Mienh camv nzuonx nzengc aqv, zeiz yie mbuo ganh biei dauh hnangv. Biei dauh sieqv dorn loh. Yie mbuo baac nzuonx loh, yietc jauv nzuonx loh. Biei dauh nyouz Nyenh Guoqv.